полноты величия Твоего, Пресвятая Богородице, ибо Божественный Сын Твой, Творец и Спаситель мира, превознесе Тя превыше всего. Радуйся, Серафимами и Херувимами величаемая, радуйся, от всех святых Божиих воспеваемая, радуйся, Церковью Христовою прославляемая, радуйся, от заблуждений духовных нас исцеляющая, радуйся, печали наши в радость претворяющая, радуйся, милосердием Твоим нас укрепляющая. Да зовем Ти: радуйся, Владычице мира, образом Твоим Казанским благодать и милость нам являющая. Богородице, со умилением сердец помолимся. Пресвятая Богородице, спаси нас. Царице моя преблагая, надеждо моя Богородице, приятельниче сирот и странников, предстательнице скорбящих, радости обидимых покровительнице, зриши мою беду, зриши мою скорбь, помози ми, яко немощна, окорми мя, яко странна, обиду мою веси, разреши ту, яко волюша, яко не имам иные помощи, разве Тебе, ни иные предстательницы, ни благие утешительницы, токмо Тебе, о Богомати, величаем Тя, Пресвятая Дево, и чтим покров Твой святый. Тя бо виде святый Андрей на воздухе, за ны Христу молящуюся. Величаем, величаем Тя, Пресвятая Дево, и чтим покров Твой честный. Тя бо виде святый Андрей на воздухе, за ны Христу молящуюся. Марие Дево, чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невесто не невестная, Царице, Мати, Дево, руно се покрывающее. Радуйся, невесто не невестная, превысшая небесная Второе чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Во время оно внидe Иисус, весть некою жены же некая именем Марфа приет Его в дом свой, и сестра ей бе, нарицаемая Мария, еже седше при ногу Иисуса, услышаше слово Его. Марфа же молвяше о мнозе службы, ставши же рече: Господи, не брежеши ли, яко сестра моя едину мя остави служити? Рцы убо ей, да ми поможет. Отвещав же Иисус, рече ей: Марфо, Марфо, печешися и молвиши о мнозе, едино же есть на потребу. Мария же благую часть избра, яже не отымется от нея. Бысть же егда глаголаше сия, воздвигши некая жена глас от народа, рече Ему: Блаженно чрево, носившее Тя и сосца, яже еси ссал. Он же рече: Тем же убо блаженни слышащии слово Божие и хранящии его. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы, весь священнический, монашеский, диаконский и иноческий чин, Богом хранимую державу нашу Украину, власть и воинство ея и всех православных людей ея, всех труждающихся, чтущих, поющих в святом храме сем, жертвователей, благоукрасителей, благоустроителей святого храма сего, всех ненавидящих, обидящих, злословлящих и любящих нас, вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. И восшедшего на небеса, и седящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца. Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое.